Audio Jungle. Kardom, neli Monjorong Pipi, pini birta arjupon ik tha. Solar project aputhak puthot local MAC Madhuram Lekthe pen adim kachehumri dam non het jong Langpher MAC constituency keparlo Klurdungpo adim along solar project kebiji pu aputhak pini There niphai 11 arni EM Madhuram Lekthe kachehumri dam. Lasonsi kedamtang There niphai 7 arni Klurdungpo ahavar along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen nangketoi MLA Dorsing Ronghang lapen EM Land and Revenue Amarsing Tisso atum pen Klurdung arat atum angbong chingvai chingsai amei padoponlo. Lapen laso ahut alanglitum Klurdung arat aphan than pachini tekangsi Klurdung alongle solar project nangkebiji kali pulo. Bonseta Klurdung arat atum abang aning ingsamsedet ajoine alo chetok nangji pu kehang kedokok ajoine alanglitum along pini There niphai 11 arni puthot local EM Handloom and Textile in-charge Madhuram Lekthe chehumri damsi aning pathe tekanglo. Lapen Klurdung arat aphan longle patta kepiji pu alamthe ta prapjin pen pejun ponpo, anparta Klurdung LP School boundary wall, ring 20 notes, open stage lapen ke community hall setame kim ponpo puta alangli Klurdung arat aphan lamchak chipi tekanglo. Lapen ke angtan pen nangkedo atum aphan ke patta pipon thekthe. Ladak kedo barim atum aphansi pichotji. Anparta joijoi pen longle patta kasemar mate solar project kebiji adim alongle along apatta joijoi pen semardet setame compensation ke pipon thekthe pusi alangli pherangke athengno nangthandun. News Desk Report, Karbi Anglong News. Dak Klurdung ahavar solar plant amen pen monit atum, ladak kedo barim atum nang alam pen ajok nangtum aning chipoi, aning pung lapuson do. Laso ateng pen ladak arat atum, ladak abukti atum, CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan tokjir pen alanglitum alo pale dam. Labangso alo pale dam ateng pen local MAC hisap ilitum a-CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangli nelitum pen Lumbajong MAC unit timu akehai lapen nelitum dodun pen CEM sir abang klardak, DRO, SK, Joint Secretary, Secretary atum an pen tame alangli meeting tanglo, alangli chamber mate alangli conference along amatsi laso meeting nelitum chingvai chingsai. CEM sir abang klardak, ladak aklong alam abang, hala kethan dam atum abang, lason nong kethan dam one, amatsi dak ahomoisa alam abang ke klardak alangli ta knowledge, alangliphan koson ma kepine laso abang pidam thekthedetlo ne pine, amatsi CEM sir ta halaso arni aning chepathilo, ARO atum aphan ta penan kangchek dolo, mondol atum aphan ta penan kangchek dolo, alanglitum aphan terminate kakuri labi aphan anta CEM sir ke aning thilo halaso arni. Nangtum klem tapret, ning hangling klemret. Lapuson alam pen CEM sir abang aning chepathilo. Si ladak Klurdung arat ahavar atum akesung keboi alam tame CEM sir abang mathalo. Laso ateng pen alangli ta lamchak chipilo je ladak kedo barim atum, dak hop komentu pen ne kachoboche atum an aphan abang ke longle phelang an tame itum abang ke aphrang atengsi pachedot thip nangji pusi CEM sir methang alangli mathaponlo, lapen klem ta klemlo. Laso ateng pensi parnisi nangtoilo, dak Land and Revenue EM pen chenglok, hala Howraghat MLA sir Dorsing Ronghang, alangli team kadokave ARO, forest atum pen halaso arni ta dak vang-iklo. Neliphan abang CEM sir abang Guwahati Prime Minister kevang nang dak chetongdun nangji pu ajok halaso arni abang neli chetongdun longledetlo. Laso ajoine si dak arat atum ta je mahu thuprong na pusi ako neliphan nangtoithulo CEM sir abang, nang prapjin pen chedamnon, thandamnon, je ladak kedo barim atum an aphan abang ke kiplungji kali, adon tin longle patta pi-et nang pusi CEM sir abang neliphan nangpingkhatlo, laso ateng pen pini nangchihumrilo. Lasi ladak arat atum aphan neli choningri kangkuri abang ke lalo. Lahai phere taprinon, matha taprinon, aphrang koson ma kachoboche, aphrang koson ma kedo kethak, laso atengsi chedolong thip. Laso aphansi pini nanglitum tame ladak nangchetongdun ajo, nangdun na kachoro pajir. Anvelo neli ahin pen kethanji abang ke, Athe laso a project, laso plan abangke crore 1 crore 2 lapuson kali. A crore loksi 400 crore laso project. Lasi laso project ilitum jongsi ladak paklemdun long pen jongsi success lo pulo tangte ladak arat atum tame kechongdatdun avarsai do. Pini a fourth grade, fourth grade asakuri voreng avarsai lahai ta itum longdun. Seta isi alam abangke rat atum ke rong asor atum pina po chinine mati di, adu ave alam abangke. Je netum along le ta parlo pon-et pu laso kaphere pen ajok. Ajoksi dak arat atum abangke ani. Pini klardak alam nangthan tekang abangke lalo. Kedo barim, kedotang arong asacheng, kesengtang arong abangke kaitengsi chedetip. Alongle thikpik, lapu hedi, hala mapping akuri abang, survey akuri huro abang hedi latum. Dak vangplut pen le survey kuri kali bon latum. Laso ajoksi lapuson ahomoisa alam vangji. Bang hopu pen longle nangpetbomlo. Bang khei atum ke hopu Hojai district pen, Nagaon district pen, hopu pen, hopu pen nangpetlo. Lasi laso a project CM sir kevan abangke, ison pen alam abangke, ladak jitu protection, itum alongle, itum ahema, Karbi Anglong alongle aphan kosonsi cheraikom nangma, penke rat atum aphan kosonsi ladak avarsai pipon thekji ma laso kematha pen pensi laso scheme ke. Lasi la-an lo neli than nangji abangke, pini penke rong arat do-an atum ta ning pabi nangnelo, lapenke ning oi nangnelo. La-ansi than Longle patta abang la angtan pen kevang atum ta longle patta dak selambom pu laso apot. Angtan pen bhen neli thanlo ke. Angtan pen kevang atum longle patta nanghang pu jongsi arjulonglok pulo tangte latum aphan abangke netumsi ison bak klem nangkok ke. Kosonsi longpo, ladak do barim atum ne longle patta avelang mati. Do, ladak kesung inut banghini atum do tahai. Arlo arlo pen neli ta karjulong do pusi pu, seta neli klardak chininelang. Isi hini do he, lahai alam abang nangthan do. Ladak ho komantu pen ne a leaders atum amen pen an kachethap do. Lahai atum ta compensation le meme, pine pina lahai meme aphansi chethap do. Seta longle. Pine aphan ta do, alangtum arjunon, barim a leader atum, bari a leader atum, asopo amen, asopi amen. Inut inutsi chiri pharo pho, chiri pharo throk, aphan ta dokok ta. Lasi lahai a leaders pulo tangte nanglitum. Ingdeng pho Karbi Rong Asar Amei mate thihek pen KRA mesen pen kechunpon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola English LP School Vophong Teron arong along nini apharman Karbi Rong Asar Amei kepamanpon. Ili chingrum lonang khei jutang lapen longri apharman pu athepi enponsi Nilip ahavar along Therepo niphai 10 lapen 11 nini apharman meipi pamanpon. Karbi Rong Asar Amei ta chesongponbom ajakong longponbom ajok non anke meipi ta ningkan pho kechok chetalonpon longlo. Karbi Karbak ta methang alongri, methang arong arup along kachari ajakong, bisar kendar ajakong haihui ta nonke sorkar pen kehok alo ronpon pen ke-ongdung rong asar atum kachesong kechunpon angthek lo puta kachingrum amei along chethanpon. Labangso amei along kadokave rong asar atum chetongdun. Bidi sore chepachoiponji aphan Advocate Sarthe Ronghi, Advocate Jiwan Bey, Advocate S Timung atum pensi Traditional Village Council lapen Traditional Village Court kedo pen kosonsi Karbi atum methang ajakong pen rong rup kalana thekji ma aphan bidi sore chepachoipon. Laso pen aphi rong asar ameipi ingniponsi man kedo KAAC Land and Revenue EM Amarsing Tisso, Local MAC Pobitro Rongpi, Lumbajong MAC Johnny Timung, Nominated MAC P Rengma lapen prekjam Board Chairman atum chetongdunsi KAAC pen rong asar angbong angkling isivet pen kachingthur amo anparta khei longri keraikomji aphan lapen rong asar ajakong kedoklong thekji aphan bidi sore chepachoipon. Lason ahut MAC Development Fund amen pen rong asar amei aphan Nilip MAC KAAC Pobitro Rongpi pen ningkan 2023 pen 24 abaha tangka lakh 20 piponpo puta rat ameipi kangni ahut chechakpon. Nilip pen Philip Tisso, Karbi Anglong News. Alongle phelang ta raipo, lapen Karbi akhei atum apindeng sumpot pen chenglok nim rokong kadokave sitame la raiponpo pusi neke ning theponthip. Lapen ke asongtin sitame lake isivet ke dodelo, non Karbi Rong Asar Amei ta do, Karbi Anglong Rong Asar Amei ta do, latum ta hini bhag do he. Ta ilitum lake non pen lake cheng kalilo ke. Kalang. Ilitum la Autonomous State Andolon pusitame ASDC lapen CASCOM pu ta dolo, table office ta. Pupu atum sitame Karbi akhei aphan, akimi aphan kepachingthurji aphansi klemponlo mati. Non dhormo along sitame nangle langoi. Hallelujah pulote Catholic pen Protestant do. Kalang ma kali. Chokli chophajo along ta hem hem arnam pulo Chetiri pen Tuluhi do. Di. Lapen ke Allahu Akbar pulote ta Shia Sunni do. Lapen Buddhist atum sa Buddham Saranam Gacchami pulote Hinayana Mahayana do. Kalang ma. Ta Buddhist ta jutkoklo ma. Te Christian atum ta jutkoklo ma. Di. Mate chokli chophajo atum ta jutkoklo, jutji mati alam. Lasonsi. Kangthilangso alangsun along Karbi hirjir kehir kachepate amei ajaimek kepamanpon. Kechengsi angdeng along Karbi hirjir kehir kachepatepon along nihang nijang, nirep ahavar amonit atum sitame kachepatedun pen penang an hirjir kehir jumesen jumesen pen hirjir kehirpon kepadopon. Pini Therepo niphai 11 arni Karbi Anglong pen kelang mesen adim Kangthilangso alangsun along hirjir kehir kachepate amei ajaimek kepamanpon along Tourism Department pen chepatirpiponsi labangso ajaimek kepamanpon along alohi aman pen Ritesh Enghi, Joint Secretary Dilip Terang lapen ex KLNLF Thong Teron lapen Karbi Anglong Live a channel abitung atum sitame chetongdun pen labangso hirjir kehir kachepate amei ajaimek mesen pen kepachunpon. Lasi labangso hirjir kehir kachepate amei ajaimek kepamanpon along kechengsi anong-e ke 30,000, adunthu anong-e 20,000 lapen puthot anong-e kethom angdeng abangke 10,000 si alanglitum pen chepadukponlo. Hirjir kehir kachepate amei ajaimek along kachepatedun abangphu atum aphan aphi ingkrung ingsaiponsi kechengsi anong-e kachepalongpon ke Borpung asor Subhas Killing, hini anong-e kachepalongpon ke Volongkom Aji pen Rohon Bey lapen kethom anong-e ke Kolonga asor Bijoy Ronghang atumsi pini hirjir kehir kachepate amei along chepahaiponlo. Lapen non kevangji aningkan sitame lapuson ajaimek pamanponthulang pusi EM Ritesh Enghi pen pherangke athengno ningjepon. Lasi pini labangso hirjir kehir kachepate amei ajaimek mesen ingsamjin pensi pechunponlo. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. প্ৰথমে কাৰ্বি আংলং autonomous council doctor CEM Tuliram ৰংহাং, তেখেতক আমি ধন্যবাদ দিব লাগিব। যিটো আমাৰ কাউন্সিলত কেলেণ্ডাৰ এটাত মানে আছে বতৰ কুকুৰ বুলি। এই যে বতৰ কুকুৰটো যে যিমান আমি এই মেছেজবিলাকক ৰাইজৰ ওচৰত লৈ যাব বিচাৰিছোঁ, এই পৰামৰ্শ দিয়াৰ কাৰণে আমি ডিপাৰ্টমেণ্টটো আমি প্ৰথম হিচাপে আমি খোজ দিছোঁ আৰু ভালো লাগিছে আৰু ৰাইজে ছাপোৰ্ট কৰিছে। আৰু আহিবলগীয়া দিনত এনেকৈ যদি ৰাইজৰ ছাপোৰ্ট পাই থাকিম আৰু এই মেছেজবিলাক আমি ৰাইজৰ ওচৰত লৈ যাব পাৰিম আৰু নতুন কবিতা যেনেকৈ আবৃত্তি কৰিছে, কবিসকলে কাৰ্বি আংলং যথেষ্ট ইয়াত আছে আৰু আহিবলগীয়া দিনত আমি কাৰ্বি আংলং কবি, আমি আৰু এই কবি সন্মিলনে হওক, বিভিন্ন কাৰ্যসূচী আমি ল'ব পাৰিম। ছাৰ, কিবা পৰ্যটন বিভাগৰ পৰা, টুৰিজম ডিপাৰ্টমেণ্ট, কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰথম হৈছে নেকি এইটো? টুৰিজম ডিপাৰ্টমেণ্টৰ প্ৰথম আৰু প্ৰথম কাম কৰাটো ৰাইজৰ যেনেকৈ ছাপোৰ্ট দিছে আৰু ৰাইজে যেনেকৈ সহায় সুযোগ দিছে আৰু নিশ্চয় আহিবলগীয়া দিন আমি ভালকৈ কাম কৰিম আৰু নিশ্চয় মিডিয়া পাৰ্চনসকল আপোনালোকে আছে, যিটো মেছেজ আপোনালোকে ৰাইজৰ ওচৰত লৈ যাব আৰু আপোনালোকৰ সকলোৰ কাৰণে মোৰ ফালৰ পৰা ধন্যবাদ দিছোঁ। Thank you, sir. Ronghang Rongbong Rong Arak along botor sarpo karklipon. Nijang Karbi Anglong Hamren pen kehelo kilometer 8 bak doji Rong Arak along aningkanvang ason thakthaksi pining aningkan thulethot sitame botor bokan kemesen aphan botor sarpo arkli phijoponlo. Lapen vomot vokan ta mesen Hemphu abangke keparvi pame. Mukrang abangke kepar-i sita kepar-i pame lapen Rasinja henlo kepathenei lata kepar-i pame. Lasi pining aningkan ke botor bokan inghun arve botor bokan anta mesenji pusi kurusar Rupsing Kathar, Katharpura pen nangpachinidun. Hamren pen Borson Tisso, Karbi Anglong News. To, te pini Ronghang Rongbong Rong Arak along motor transport karkli lapen news kelang korte ingjir kadokave aphan kardom pilo. Lasi neli men ke Rupsing Kathar lapen ke dak motor transport kurusar lo. Lasi pini motor transport karkli abang ke lake dak Ronghang Rongbong aphan det kali, lake pirthe adang, chiklo ketur adang an, arni ketur adang an, sining klemdet longle klemdet arnam aphansi pini ke kachethok kachejir lo. Laso kachethok kachejir along ateng pulote pinkan abang ke motor meji bukan meji pusi mo bubun mukan ke nangthanlo. Lasi bubun mukan abang ke lahelo, lasi Hemphu abang ke kaparvi ta parvi peme, lapen ke Mukrang abang ke kapar-i ta parvi peme, lapen Rarsingya lahelo pini ke kapathenei ke lahelo, lasi labang ta par-i peme. Lasi pining abang ke inghun arve kadokave motor bukan meji pusi nelihin Dharbura bade kurusar ahui pen abang ke rat aphan pachinilo. Lasi pining kan angbong abang ke motor bukan abang ke pan kahinupikji kali, motor bukan meji pusi nelihin pen ke Katharbura ahin pen ke paklang ponlo.